On top today tori for inside we country so, now I don bring a very sad news come your domot so based on the one or two gist wey dey sup inside we country right about now. My tori tori people, how una dey? How matter for una side today? Well, right about now, we don hear say Chief Emmanuel Nwanyanwu, wey be the President General of Ohanaeze Ndigbo, don kpai at the age of 82. Well, we don hear this story right now, and we no know wetin dey really sup, but at the same time, people dey say we thank God say na the elderly people na im dey kpai dey leave the young ones, because e no go good to hear say na the young people na dey kpai dey leave the old ones. Now, according to report, we hear say im kpai for inside Abuja, the Federal Capital Territory, wey be FCT, on Thursday, and na im be the second President General of Ohanaeze wey don kpai in a very short period. So this was confirmed in a statement on Thursday by Jide Nwanyanwu, wey be the son of the late Chief Emmanuel. And according to statement wey we dey hear, they say the 82-year-old bin kpai on Thursday after a brief illness. Now, the family of Umohi Ata, wey dey for inside Ikeduru local government area of Imo State, don announce the demise of their patriarch, Engineer Chief Emmanuel. And we don dey hear say na so the statement dey read up and down dey go. And all this kind thing no be something wey we like to talk about. So, and im be age 82 when e bin kpai so. So I dey say before im demise, im be Presido General of Ohanaeze Ndigbo worldwide and President of Owerri People's Assembly. This na wetin I write down for people to know say something like this, e don happen, and say people need to dey informed, people need to dey aware of wetin dey sup. Na im some dey say, "Toh, all the bad bad eggs, they don dey comot for inside domot one after the other." Say na so e go be when Baba God there go continue to dey fight our battle. Say anybody wey no want more get peace for inside this country, so na so one by one they go dey follow body dey go lo, nobody go dey again. Na so e go be. Then when all the bad belle people don comot finish, just say, na so e go come actually be o. Then the good people go come dey. You know say no matter how e be, people no fit good finish. Na so e just be, eh? Even as people dey talk on top am, at the same time, who e good for, good for, who e no good for, e no good for. But wetin we know be say this na a very sad news, and at the same time, some say na a very sweet news. So we no know the one wey e be for your own side, but at the same time, this na the short short tori for inside we country wey don touch ground. As at all, make me sef chook mouth, give you details, make you know wetin dey sup for inside we country. But at the same time, make everybody still dey very, very careful with the rate at which they dey talk about the protest wey they say they wan carry come out for inside August 2024. At the same time, we dey hear say some people don dey for meeting, no, dey try counter attack this protest wey people say they want to take give better government. So because of that, make everybody hold body well o, make everybody make sure say e go well, and people need to dey very, very careful. Well, at the same time, na this be the tori for inside we country right about now. Na say make I give you informate, make you sef dey informed and make you dey aware of wetin dey sup for your country, obodo Naija. Make you no forget to like and subscribe to dey follow up on top more details for inside and outside we country.